Ahora lo que tenemos que hacer, amigos, es, replicar una sala y muy como buenas esta de a acá, todos, ¿va? guapísimos aquí, Vegeta, si te sientas te la mete. No, así no era. Era vergotas. Si te sientas... ¿Qué tengo, loco? A la verga. Ay, sentí bien culero. ¿Qué es? ¿Qué pedo, loco? No sé ni qué es. Qué raro siento. ¿Qué verga es? Tos seca. Debe de ser tos seca, Buenas ¿no, gente? noches. Yo creo que sí puede ser. Ay, cabrón, ¿qué verga es? La pelusa. ¿Qué verga es, loco? Se nos está muriendo. No, pendejos, aún no. Aún no me les voy. Ok, chat. A ver, amigos, ¿cómo debería de ser esta sala de acá arriba? ¿Debería de ser una sala más VIP porque está arriba? ¿O debería de ser una sala medio abandonadita, que no tenga luz bien?